Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Lumbajong constituency keparlo Jilangso arong along kipri ajoine Jilangso arat atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan karbok 1L hectare alongle do pu aputhak ahok kali pusi kehon mate kachari abangphu Chisong Rongpi lapen SGB Babu Teron lapen alongle kejorvek abangphu Longki Teron ahin pen Chisong Rongpi ahem along pherangke amei pen lamklar pipon. Ahokpet pen CEM asopo Singdon Ronghang alongle 515 bigha 2 kotha vet pusi pherangke amei pen paklarpon. Lapen Marat Raikom alongri mate Wildlife Sanctuary pen chelon-olang puta lamthe paklarpon. Neli hem along, neli boha along, nelitum, nanglitum aphan, media aphan nangchohang pen nangchetongdun thek apot chorolo. Neli kaningje nangji abangke akaprek alam abangke ave. Atumi lom hala, Jilangso along eviction along alam aputhaksi neli ningjepo. Hadak inut banghini, isi a-news hini along kaningje do, alangli, haladak la, Jilangso along pen reference ponsi haladak la Buguri along CEM sir, Tuliram Ronghang a Buguri along alam pali damlo, lasi hadak abangke alangli kaningjelo 10,000 hectare do pu alamsi alangli ningje. Lasi neli hadak kelang abangphu lo, neli men Chesong Rongpi. Lasi hadak abangke, alangli ningjelo wildlife ta pali. Lasi hadak abangke ahokpet abangke hadak ke 515 bighas vet. Hadak alongle, la non Buguri tiki vek abangke. Si hadak abangke, wildlife ta kali, hadak ke unclass alongle. Lasi adung arai patta kedun side do, non nelitum kenamdun adim ta patta do. Lasi alangli halaso along kaningje dam abangke chokchedetlo pusi ningje damlo. Alangli lang peme pensi ningje dam asonte nelitum abangke asap o, mane karjudun ta ining karongji pu alam le he. The komane, lason pen hadak reference kevanji pu abangke, longde. Alangli hala CEM sir asopo, Singdon Ronghang si, apu alanglitum alongsi kenamdun. 515 bighas alongle kenamdun do. Lasi hadak ke wildlife puri re. Lasi alangli, son kaningje abangke neli ahin pen abangke chedondunde ba chokche pusi pu. Lasi nangli, arjunon pu ke, hapu nathu, Mijung nathu, SGB lo, lapu abangke non nelitum Buguri bagan keklem dam, ba sar, ba, haladak, Buguri, apple Buguri bagan keklem dam arong along agaonbura iklo, lasi alanglitum pen ta nanglitum arjupon tha haladak ke, jate, wildlife si kapuri ma mante 10,000 hectare do ma, lake klardak pen alanglitum pen ta nanglitum arjulongpo. Ladak Rongpi sir ahem along media korte atum kachopha kevang thek apot chorolo. Neli akaprek abang pudam o-elo la nelitum along Karbi Anglong CEM sir aphan nelitum longle kachojor laso aputhak la inut banghini social media along paklang pontap kekroi pontap aputhak si neli ningje ponpo. Haladak nelitum along longle ke-en pu abangke do kedo nelitum si chojorvek alanglitum le kopine nangkithi bor-i mante keklem bor-i lapu ta kali nelitum hala CEM sir asopo Singdon Ronghang alangliphan si nelitum chojorvek. Ladak abangke 1000 hectare pu abangke ave. Ladak abangke nelitum kipi longvek abangke, kipivek abangke 515 bigha 2 kotha vet. Lasi hala, 1000 hectare bigha pu abangke alanglitum social media along abangke kepaklang pontap cha. Non haladak abangke la nelitum area anut kaprek area ta kali. Nelitum abang, laso adim along abangke halapu border pen ahoi. Nagaon district, Hojai district pen ahoi. Si haladak abangke la CEM sir aphan pipe Singdon Ronghang alangliphan nelitum pipe ako abangke Miya atum si nangdothe. Laso adim along. Anke non ladak CEM sir aphan nelitum halapu area kadokave chingvai chingsai pen laso adim along vacation nangji pu pen alangli CEM sir nang vacation pilo. Non abangke lasi laso adim abangke la non ako abangke hala Numchom atum abangke vangvedetlo. Alangli la nelitum area pu abangke non ako abangke chelonglo. Lasi neli lamthe lasi kangtonlo. Nangli abang hala Assam survey alam anta pale la. To, neli ke Rongphala mate Langkayan, sorkari gaonbura lo. Lasi non media atum aphanta chorolo, Chesong Rongpi akehai ahem media atum kehang apot chorolo, lasi neli kethanji alam abang lason helo. Haladak ke Assam survey ta kevangtanglo, lapen Alongphala aber along Kranti do, la Sarthe Bey arong pu. Hala dak ke miyadi patta saide. Laso adung alongsi nelitum la CEM sir pen ta chingkilo seta asopo aphansi nelitum longle pilo. Laso longle kipi sitame nelitum ke GDC along la-an an pu abang ta kali nelitum ke, mane kachinghon sero hadak ke longle ta hala bang akhei nangdodetpo pu amatsi lahai nang-enoi pu, lapen alip ta nangpi, nelitum aphan kipi aphan kali, nelitum la-an la-an nangpi nangji pu ta kali, lapen a sir atum ta ning kangsam si nangpi, nelitum ta ning kangsam pensi sir aphan kepek, lake hala Jilangso along alam pen abangke dak ke pachiromno. Jilangso along alam abangke nelitum ta nangthekdundun, ningkan kethom phli aphrang nanglitum atruck truck pen vangpo, hadak kheti klem nang pu nang-arjudunlong. Seta halaso Jilangso along ke nelitum ta mijung asor lo, hadak ke mentu pen ne puruk puruk pen ta dijap, nelitum udip ta che-en nang hai he. Nelitum abangke arlo lo pen nangkangdingdun choilok lang. Ladak mo eviction si detji ma, ladak mo pini klem detji ma laho pu ta kamathadunlok lang. Seta non eviction detlo, laso eviction abangke bang forest office chini, nelitum ta chinine. Lapen ako non la CEM sir along non nelitum bukri bagan pek. Lake unclass ma, reserve ma CEM sir chinilo, lapen nelitum ta chini dak lake central reserve kali. La nelitum ta non laso bukuri abakan along non klembom rong asor dak si pusi chongdatdunbom, rengdunbomlo. Lapen ke nelitum kadokave ta ining arong pensi kepek, rong asor arat pen kadokave pensi nelitum kepek. Lasi hala konani nani alam pensi ladak la nelitum along kepek along laso a-wildlife alam pachirok si la bukuri abakan chorthai nang taho, bukuri abakan JCB pen pasurthai nang taho, lapu alam ke nelitum ining me-e mane chedondun-o ingtungte pu alam lo. Lasi lahai jongsi chorthai ako lahai pahindothai pulote hadak ke mumchom dunsi ako nangdodunthippo. Lahai ajoine si nelitum ako kepek tu kali pulote nanglitum la Jilangso kedo atum ta la dolang lapu nangtum kansi klemji ma, dothai do. La mumjam kedai don ta nangtum dohai pulote dono. Nelitum ke dohailo, dobomlo nelitum ke. Lasi halahai abangke pachirok damde dia simi pusi neli nanglitum inut banghini kaningje thek atum abang aphan choningrilo, la-an abang pachirok damde dia si keme pulo. La neli lam la si kangkong. Sami Dipali Rongpharpi, Assam University Silchar pen MSc Geography gold medalist kachepalongdun ajok Vothatlangso Press Club pen kahumri dam. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso along Maisan arong niphai 24, Thangthang achiklo 2025 aningkan arni Vothatlangso Press Club ahin pen Dipali Rongpharpi ahem an kahumri dam sonsi Vothatlangso along kedo Maisam Rongpi arong amekar Joysing Rongphar lapen Rojoni Beypi asopi aklengsi Dipali Rongpharpi Karbi Anglong pen Assam University Silchar along MSc Geography subject along first class mate gold medalist anong-e kachepalongdun thek pen ajok alangli Karbi akhei lapen Vothatlangso ahavar along nongme kevanpi thek apot Vothatlangso Press Club ahin pen kurvangthu pajirpon. Alangli Sami Dipali Rongpharpi alangli bihek pen Baithalangso JNV mate Jawaharlal Navodaya Vidyalaya School pensi class 10 an chepa-ondunlo. Sopendet HS angdeng abang alangli JNV Tinsukia pensi chepa-ondun thulo, sonsi puthot BSc angdeng alangli Guwahati Kris Jyoti pensi chepa-ondunlo, sonsi non hejong alangli MSc abangke Assam University Silchar pen chepa-ondunsi first class mate gold medalist sitame chepalongdunlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC James Hanse atum Jilangso havar along forest atum pen eviction det pu arjulongsi Jilangso along arni arve kangting siring pen kesung angbong kachechak bom atum along an kahumri dam. Bangso kahumri dam ahut kedamtang lake APHLC President James Hanse, APHLC General Secretary Peter Tisso, APHLC Vice President Thengbeng Engleng, APHLC Office Secretary Sarsing Hanse lapen APHLC Finance Secretary Enjoy Tisso alanglitum bangpho chingrumsi kesung kephodet Jilangso arat atum along pale damlo. Lapen Jilangso arat atum aphan kesungdet angbong pen aning parong tekangsi jumesen jumesen alam lapen kopi apotsi eviction det ma lapen kosonsi kedo longji ma aron alam haihui APHLC James Hanse atum pen forest akitap cheponsi than pajirmi tekang. kesung kephovek Jilangso along kedo arat atum nangkachethandun ateng ke Jilangso along kedo lake ningkan 2000 aphrang pensi rong chokimlo. Non anke ningkan 50 60 an arta nangplengthulo. Jilangso ahavar kedo lake don 100 sose adon do. Bonta aphrang ke tovar kave ajoinesi forest atum lapen sorkar atum ta nelitum arong along an nanghumri thekthedet ajoksi nangchininedetlo. Laso ajoksi sorkar along ta Jilangso ahavar amen avedundetlo puta pachinipon. Tangte kesung kephovek arat atum pen alamthe le arjupon-ik sinang. Pini lapu alanglitum akehai atum kevang ke dak pini Jilangso along kevang ason son a-report lo nangke-enlo ba ilitum rong isi dak rong chokim chorang alam ba dak eviction alamsi alanglitum kevanglo. Hoklo vanglo melo, neli ahin pen bang choro thulo, vangvedet nasi neli kematha thulo. Alanglitum vanglo, ningkan ko-an lo ma kedo, pini alam ta alanglitum nang-arjulo lapen dak eviction alam ta alanglitum nanghutlo nangputlo. Hoklo, dak eviction ke, eviction kuri ke lake Thangthang 17 arnisi dak eviction kevang-iklo. Amatsi nelitum abang ke chinine, thang chinine pu dak pudun thekthe si chechakdun prong amat alanglitum abang aning hang aling abang klemponlo, klemponlo. Eviction ji pu alam amatsi alanglitum aning hang pen klemlonglo. Amat nelitum abang ke chechakdun prong ason anvetlo, langdun prong anvetlo, kopulang. Alanglitum abang pulo marat mareng alongri pusi nang dak nangpu-iklo seta marat mareng alongri puvoiphit seta nelitum dak ko-anlo ne kedotang. Dak 2000 aphrang pensi nelitum dak dobomlo, nelitum ta jo, ha piso en mirak pu asonlo, nelitum ta boche mirak pen non isomar heroi ba nelitum ta la-an akesar thu anlo jo. Lasi alanglitum non dak dolongle, thaklongle, nanglitum dak pen damnon pu alam abang ke nelitum ta menmen koi ke nelitum ta thekthelo, nelitum ta dam thekthelo, dak ke kopulang jo. Nelitum ta jo la non tharve jangphong kecho-e, lahei thengpi thengphang ta non theroilo kesar thupo, la-an thulo, lahei thengpi thengphang ta nelitum athe chobomlo, ba nelitum chek inghin pu ta non nelitum bari bathung aphan nelitum chithikbomlo. Lasi non la-an arta ke non nelitum aphan dolonglelo pu abang ke nelitum ta kopusi dak pen ke iri thekpo ma, nelitum ta iri thekthelo nelitum ta. Lasi alanglitum hala council charibom Sir Tuliram Ronghang alanglitum pine pine abidi pen nangthanthuji ma pu aphan anvetlo. Nelitum ta non ta jo alanglitum aning kehang pen ateng alanglitum eviction ji pu eviction detlo. Non alanglitum ning chirui pen to ahem arit phridaklo. Voiphit seta pu kali, ning chirui pen pine pudak thaga i-ok isivet ba Karbi ilitum bang akhei kalidet apot nangcherapthuji, ning chirui pen pine nangcherapthuji pu asonte neli ining arong parji pu alangliphan ta kachoro thulo, Sir Tuliram Ronghang aphan ta, alangli ahin pen pine akerap nangpiji ma pusi nelitum rat pen ta nelitum chingvailo, pu kalilo, ilitum asar do apot alangliphan le choningri rong nang pusi nelitum ahin pen ke kemathalo. Nanglitum kipuji puke ladak eviction kevang ke council atum ma, matangte forest atum tong kevang? Kevang lor abang ke lake, la kalanglo, forest atumsi kevanglo, eviction lo. Latumsi aphrang pen ta kipulo mati. Nangtum dak ke dolonglelo, marat alongri pusi nangpudikanglo. Ko-an aphrang pensi kevang-iklo latum? Latum kevang ke hoklo, kevang dak nangkethan notice pulo ba isi alam ke nangpachini pu asonlo he. Alam pensi nangpachini chot he. Notice pen neli nangpabon kali. Tarik 11, Thangthang tarik 11 arnisi alanglitum vang. Amat na alanglitum abang pudikanglo, nanglitum abang ke dak pen pine asabo kahelo chot nangpo bon, nanglitum kedo kethak adim dak ke marat alongri pusi, dolongle pusi nangpudikanglo he nelitum aphan. Nanglitum rong ko-an?